Моя дата. Ани! Ани! А неќе ја сега до пута и да падам. Зока! Кај правиш, фан? Кај правиш, фан? Лагале, лагале. Не могу оне пред... Зока, значи кај долу опат. Бек! Аллах му ме! Добра! Аллах му ек бе! Добра, добра! Ај, мили! Кимков! Кимков ќу! Брзо! Ево ме! Evo, ovo je sa grtalcom. Nek se vidi, jesu to kvar. Dobro, čao, putar. Solidarim se.